chomorera soko watera na amone gitaseni kia Ndizi TV tasena nambe ya masa manarengete Chigosori na guna botambe njeretera nende mo Steven Captain 001 na sirit kolalero turabeto gusanga manga sa manarengete Chigosori ese mono turakwanera okwiranira gwe Chigosori we chechi school gose chechi secondary asentunde akabere magaye ndwari ya COVID-19 kunyara gosoi mense ya Kenya na goturubani Chigosori chukulende ese mwakoyo tuchigotwari ntunda ya kabere ya chakire bene Chigosori chechi school wetrabwe nituratwara se studio se wikira boniga banyadeka bagoika se studio na mange nkwarira ndikorwa iga sorongo rwa Gusii oika sense mbo ya Europe na randa ke chinse mo chiricha Rosario ense merianka ya Lionel Messi ndo randa ko ubusaga ni bokaboro bwe bibago na ndake bakanyara ko bakogosereri obogima bwa Lionel Messi kolende inama naringite Chigosori na ndake sese ko basamane Chigosori gatie binte binge bya korekanire korwa sebiti au ibabwata namo na into aigasita seni kia Ndizi TV ensemo ya Facebook Ndizi TV News Digital ensemo ya YouTube Ndizi TV News na boko bwati omoro na usange birengere review igoro ya mangana ali arengeta kilitora beto kokwanira aigase studio. Kwa saira somurobeli bweti osana botorikera semester binkorunse amokieli okobwati omurobeli bweti Chigosori naonye kwanite kumanya amachibwa Gosori ende yonse agujara gotorikera bote bingosori kyo tamachibwaye na inchebu na Captain 001 ningote bikebo ikirano andake segati amachibwande andake timu ya Ichuni Combined FC yabwate Gosori amone timu ya Kibos FC mea league ya FKF Division 2 korende amachibwa yole nandake timu ya Ichuni Combined FC yenyarego ikoru chigoli ibere asegoria yemo unity mechune combined FC Korense Meria Nyaribari anyarako bake gosiri Gosori yabo ya inkana chinsa gune chitonya na gukwana iga asegeti kya Gusii stadium litikolia lero Gosori chiricha National Super League nchirigo chikobora street kolia lero ase timu ya Shabana FC tebwati Gosori timu ya Gusii FC tebwati ya Gosori asegeti kya Gusii stadium kolende Gosori gendete boniga ngati timu ya KCB Korense Meria Kenya Premier League Gosori bena mone timu ya Mofa FC Korense Meria Homa Bay na yune Gosori ya FKF Mozart Cup egendreta segeti kya Gusii Stadium nembe nkwa machibu Korense bena kichiti mwechibere tiranyare ko bachikosori ya Gosori bwate ensebeni mkaide buna knockout stage hega kombe kubene kya Mozart Cup imense ya Kenya korende ayunta beto tukunya kwanira aso boikirani konde seboniga tianyare kwari ni abaganito bwata iga se studio mbya mona soko ikase studio ya Ndizi TV asa Mr. Siro ene ntude yao ya kabere korende korense mayana ya matepi nenga kiaye ntangani abote bietari yao nandake nakiwoika mbya mono 001 aso host asa studio ya Ndizi TV station ya ito ya Gusii na nchia samalieta ngoro kukene dio kindo umwalimu Masongo secondary ando mwalimu tenete michezo ya athletics at all na ikirega tushauliane tororenga ki michezo ya ito egokina ase school chaito like kereko igo Masongo secondary school engia ndake nara mwako etamo iro mwana kali Colombia ngechete okoro umwana yo no mwana tubwato muya kumnyaka 5000 meters mid races tukochiroka umwana umuya sana na mnyoka aga qualify aga join team Kenya so no mwana wate talent na chwebuya ne talent iraja kokonya umwana oli ne familia yabo naba Gusii bonse kara kwanira igo manchimira kwanira igo ya Jen Gati umumnyoki inse ya miaka 15 na 3 Gandete kumnyaka biyasana otote bikurense me ya Masongo Mixed Secondary School orongo rwa Gusii osoira nsemeri ya team Kenya no mnyoke ide ense ya kiya chimbiro chaisiko igo ndobe tukumanya mange toguskabo sikwende nsemende na otebi elietari yao na ndaki wiki mwatoro bacholi bwabara ibechi school ngero wokikeliore asentundeye Bia mono Captain 001 asoko ngali baga incha samarita ngoro kwa Evans ayenda 0 Igongo somia Kiro Secondary School ere Kisii Central Sub County ninja mo secretary wechi sport Kisii Central toko watera na bande
Igorende narenga arinde ritang'ani na rero nagokire ase okong'arigania studio buya mono togamba amange chikora ntwatwara ase confidence abari babwate imeyane enkobagakera kwanza mbuya mono baroche ng'a ninyare ninkonyara ndi sport bakang'a chikora entunda ya kabere igorende ntonyare kobwaterana togenderere chisport chia Gusii especially secondary schools. Ndakera kwana igo ino murikio mane use secretary wense mwerie Chigosori ense mwe chiskuru chiri chia Kisii Central ugarita otebia manke ense mwe yawanda kitimete use naye ngwasaba chikura na ese body capacity kirio gosaba samana ye Chigosori inche ne member ye sub county onere secretary ane nabo tugunya kubwatira nayo inche ne member Mara bakovoria ndake kirore member wense meri oburai bwe Chigosori ase sub county ndake kirore member gasi au nereri use ese no kwanda meeting tioka number 1 ekarore member ndasi mobu monto umaeta mangana sports tali okobe member senge njogo chorwa na kwenda meeting member no kubwaterana na barai babo okonye binto bigwana tegokonye sport cheito amangana na mangari sport koru zone level unsali tuje sub county twende county regionals twende baka nationals akaroto cholire nsaiga chigazi ne chinyinge togokora mono kurigeri nga sport yetu chiko korwa erinde sport ye chintonya ara togosaria tonya togochirosia chibe sport chire chingia igobone gasi yetu tari okobera obisi osego gwatendi chi meetings choka ngweta tori twarie nga chi school jeito chia korire abana ba qualify nga kibagwenete koba nande mechezo yaito ngo improve ero zite ko improve biamo Ujame kaina bina Mr. Okina tebini gare member samana rie sub county ye Chigosori aigase county kizikonde Mr. Siro gwatore experience ye kenge kwa ni kunaenda sentunde nda sekero keri abantu babwate imani naye uno mata Chigosori chaito chire korende abantu barabara ni kumanyanda ke ngo aturi siasa ngo nyarere ko 20 nonyese Chigosori asama ubora ibwe Chigosori ese chi secondary abange beso kichi campaign chiba nikora tebe siasa yo mwako ye Chigosori usobotendi bwe Chigosori na kiyaba nandake bari baire biroge binene mona buno bonyakerogo aigase county ya Kisii samana rie Chigosori Diamond nainde siasa andonsi ne bane gentege sini siasa weke ne bado ora iwe family family siasa na we naendo tepange tena bako nyaro wasoki lakini rende nche anene ngo tebanga egentege tanganya karona yetuli ba nda abarimu baro che confidence ni na ndrende siasa kere siasa ko ya erire to gotanga ki siasa ya erire bono tikato kolegasi igorende ntu aminyokani na bari ba tu ari kupingana na barabu lakini akara tu akorete chikura bono nga motore ne gasto gokora tu apanga nite mona bono igoro ntu abwate chi competition chi ari ngati the zone level abona ro jentu enstu akorete gasi amo we were in various zones and then como tu evire ntu amangana sport yani ya election kwa nyewe kirima ito bone Chigosori togokora ndake Mr. Siro mbara bakobwati boni gabaraga ni kumanyandake esoboteneri bwa Chigosori me county ya Kisii mbara robante Chigosori batarabe mbamaitimo na mangana yoboteneri gwe chiskuru na baraga ni anda kumanyandake munyakerogo inese county ya Kisii nyingo omorike monene ime ya Kisii nkuru skuru ki amalieta bona kuru skuru ki erinde bamanya ngisa gochakera kurwe county yo togochore sub county to manya chore county officials bari bachorirwe sub county na ba contest ikero to the next level ando muntu kanyorire kero at the next level ga gutigeke gya maga igo umunyakero no gachiwe chibesa igo bakorwa kesha bali ni principal chaito kesha Kenya Secondary Schools Head Association to ase sub county yetu Kisii Central to achorete mo chairman the principal Kisii school Mr. Fred Mogaka kaenda kabuli kirugi county nerbone chairman ye county esa mana rie chi principal ne Chigosori ese ndo wate bekerogo kia obo chairman na treasurer wikabe principal togachora umwalimu we skuru ya Nyamecheo kurukwa Nsabwa akaba omu treasurer abakonyi babo mbaro wone karutu acha se nsemo ya balimu togachora ingachora muno mo secretary
no assistant yone agachorwa mwalimu kurwa Nyancha Boys coach no mumanyeta kuru kukefa mugire ero konye gasi ya service then tukachora chimemba kianda Kisii Central gwate chizoni nye ono kere zone tukanye balance kere zone ne gwata abantu equal number kere zone to chizoni chikera at least ndo gwata abantu batatu kuri zone ba ku represent Kisii Central at large Andai kera wate aba Kisii Central ya gwate chizoni no manje betura nyanda kato bose me bujuta ribange baranyare komanya ezoni narete mono ne zone ya Gatembe abote bicu chinde zone kiyecho Gatembe zone kuru rowas ka ke ri gwate ke gatigutira iga yaru kukyo zone usikero gora kyonyore keumbu tena ari kuchimata yonyore Nyanturago igorende sub county tora benganiyo Nyanturago keumbu Gatembe Kiguru Manje mwe kera gote go Jones pinya nya ko bakagote bane go Chigosori chia zonals chia cha kire bene nyora buna esa mangana yo Chigosori kere tubwate meye zone Gosori chinde Jones ipne chitimu chetanu tia yemo weka Chigosori chia zonals nyare ko bachiko koru elinde chichore team ego chikwanda sense merie sub county ne chia cha kire bene tobe tukumanya seke boikira nanda kentoro ke uchibicha kuruense ya kabiri studio una Chigosori chia nya ko bachigendrete go ikira boni yakurende daga na se Mr. Okindo kigano uri bangu bangense ya Facebook noche moigetea so wangu sana wate mapema ndio best na mbia mona nse ya team Facebook ndo cha yama kenda buna Paul okay rineli etali konkurende hao Paul ate abuna niko logged ndani ya program ndo cha iga Suzy Riruma White timacha watera koli waterire bene semangana liye chingero Suzy Riruma White ndo cha buna waterire mbuyogo cha Suzy ate abuna I'm watching live from Kitutu Masaba ndo cha iga Kalen Kwambox oyon Kwamboka Kalen Kwambox awate abuna great job ndo cha iga mamake Regan timacho seriga ne manyene renko watcha rekonde mamake Regan awate abuna count me in ndo cha iga Josephat Omwenga password Josephat Omwenga password awate I'm watching live from Thika Massive wana mungu buna bantu ba diaspora bantu mo lesko yorongo rwa Gusii ko bwatia manganaya munga buna bantu ba diaspora korende mbia mono Josephat Omwenga password mangana ye Chigosori nyarandi ke bwikira na seme ya Thika ndo ga Zablon Zalo Okoza awate I'm watching live from Ayora South Mogirango mbia mona bantu ba South Mogirango na ntabira kaimwa ikiri etimu ya Small Simba ko Gusii MFKF Division 2 mbia mono yeye karibu na Zablon Zalo Okoza ndutege kiongozi Sefania Onserio I'm watching live from Riana Bonchari mbia mono Riana Bonchari etimu nero ya soime ya Nyanza Regional League inokene buna Bogia Kumu FC abungati ya bali batoire birengere bya okurense ya team Facebook ndocha nsemende ya bali baturikira SMS wetere nambere gorabwa se screen yawo nabokulika bune message usende nsemo ya WhatsApp ne nambe yue otavinko runsemo kelio kubwati ne bingere bya ya igoro ya bito kwanda bana mwana mangana rengete Chigosori chichi skuru nabokubulire era iganye skuru ya Kireme Kisii County na Nyamira obulina ke skuru ya yoko Chigosori na batu bataiga se studio mbatu tebi ni bengo soma SMS ensemeri ya SMS number na WhatsApp number eseto kwanda somo timokomo keigo korende bono ndona se Mr. Okindo oroche buna twate biguno bocha obochori baito bole unabara iva account ya Kisii bole na buna bigo kwa kanega ya Kisii Nyamira nero na bere boigo kuruchi zone au bachora go ikense meri ya igoro korende bono asabara ya bachoro ne member ngurucha na bochita bechinge korende no anchite Chigosori nkirioraga ni gwetere kyombeke kia oboteneri bwe Chigosori gya kore oneke buna Chigosori chingo kina chirase county ya Kisii na mwana county ya Nyamira number 1 ngwakira abarai bachorwo chobisi mbia mone sigasi ngia mwanzire negasi bansire ne chinguru chinene ekara twarenge Kisii skuru ndete gwakira Mr. Mugaka mbia mono egasi ebinte karo bia bulire go na bakumenya ko mubuko yo soa twakora sports umaja koraki koiraniriwa igo no muntu muya na ande no muntu isaine ko murai singenjo yogo yoburai yobo otokonyire binte binge no mokonyo no muntu makongu sana umuntu kuruna pension ya nyona umwaru wa maiko nero komokonya muna vice chair no muntu muyanere si sport ngoikara bali mwange igobone gento twatagete mono yani karonkorie e sports ejeito to collaboration with the county na litorana guchikonya muna kwalengegeti ali na bukurigeriribu yorore nga monto tayo representative njare ngo kuru county uranyare konacha chitalent
umanyete kero mwana muno litoko kwanira umwana okurugucheni ngati woni gane form 3 next year go chikwenda aralia form 4 after form 4 ngaya gochi atabuga tribuya na ndali gerwe kyage ukirigere ubuya bono konyoranga our county has failed negwene to sukuma mono batwara ekomtieri mtubwate ikiganje ya sports wata nkiba okora okonya gosego kini ebirengo bya sports narora the late hapana techa Dr. Yabesh Nyandoro amefanya kazi mzuri, alifanya kazi mzuri. Oroche bono shapana yaito iko ndio imetop kwa National Super League. Iko bono chigasinge muna chiri na itutagete chiro kanese county yaito. Chi talent chibuatwe because ntoko move muna togo tia chi talent chinde chikwende west. Abana narorira abande kero mwana akole form 4 ogendaka muntu te kumubwatira nga yachito bugima bwaye kwanyoranga ese county yaito omwana igete ko wekonya oise korigeri mora ekonyire bono Mary Mora oise korigeri obiri no muntu igete ko tobwa aba bande talent because oise ko taraga na bokora abana abaya bakominyoka but they are going nowhere igo bono njegento nangoteba abaraya baito ababe county babwaterane n'ababe school toriye chi talent totware nonye academy recognized as ye county as talent chigochi one jo mwana akole se form 4 number 1 also school ya ye chi talent muna no kominyoka umwana also school ogenda na masoezi uja gwekonya na okonya ni familia hai Maki amarora igabata mista ukienda batamarora mayatima tiaro sabachikura cyana yira nangu cha kubwale inge anyare ko bwakolende wono lende tali na giyanke anya igale kati amarora ali akorwa goro kinjo so likorende Mr. Siro ni mata kwa bire se kirogeke no mate ko mubwate bageni pa bakirocho tire konyo rode bageni pa wayo kono nya service ya governor akuyara kubuli ebintana ke no bate intelligence mate na ke system ego operate kayo mo chando korwera andake konyo rogo sirukuru andake kurwe serikali gusiramwe na ye Chigosori gusanda ke county gusire senga tokorora limo specific tournaments tokorera serikali mwana kare to ikirime bi nationals ngitokora mwana serikali konda at counties esa yanda kumutaraga nyanda karo ndanda ke county government nero ya soire ndoli konyerora kayo mochando okorwera igoro ya county government national government kunyara go support sports directly as a secondary ndobate chilingi chimiseti muna ngisego pesi ya hinja na semno yo mitakwana ebodi etenenete athletics ye kuru athletics world athletics ndobate branch ya Kenya previously yari kuru AK omwana talent ya korekana primary umwalimu onyero sifoimi yake tani roto oire secondary ya umwalimu onde umwalimu onyeminyo kyonye kiase kitebona abana batigiro muntu gabo ogenda kuchuma ntotake tota stakeholder cha abalimu baba stakeholder in AK so tatonya ari kubati umwana we past secondary tumanyanga nga yaguchi abande chibroka cha soire imoko nyoro umwana kwimuke on uchi Japan ogenda ominyo kigo be peseto ominyo kigo akwira na kwanya tabwati kende chibroka chirichire gatigalia umwalimu ereta gwanja kuri chibasi cyo muminyo kiuri chibroka chiriche ira abana baba west na bonda ko balira abana nge 10 bari komnya kana Mary Mora lakini bagasira asenje chibroka Ogo barabali bakeiga ndako mwanji muri amanyanda ke issue ye kunyara gukwana rigore yandake akokwana ramangana poaching ase umwana ko kana karomu ya okoba missing link chiroro randake korwa serikali komubeka ange ekei komubeka ange abantu baisiko bali obwate interest necho wasoli chaito babaira bachikomikora chinza chaisiko basire rabuigo na kunyara usenda kana bote abana ke how serious a challenge yere na gwato mwana yo muri ko Titus mugusu uri komnyoka 5000 na cross country akairu Japan akasira orengo muya kabisa na gwato yonde uri kwa ndanyore muya mutanya era akairu bali na roje babwa barenge very promising tukauru yonde naro orenge nero ne sobe yarenge kulia tukamuru gotoko ende iri uniform 1 yarenge tukamuru akalini wende akasira ntirakia narake bagose yani bakoirwa sama myokali batamanyetie gose bagochenju kwenda se umurimo bwama minyoko batana lete ntirakia bagosira yani bakone bagoje gukorerwa biashara umwana kwanyora kandi umunyoki we road race maguru tarakoma bika ko munyoka cross country on the grass oirwe para because e broka ageta kitechbesa
chibesa chiri gakwire percentage gete o omwana oye percentage gete komanya kanyore broker yarire chibesa chionsi yatigire omwana tabwati kende mwana ori niwende goetana na ria magura ngire ari narangiru oira na kosira yo igo bono tware ko stakeholders na barimu na professionals bari ba understand chi sporting akio mwana chi coach especially is a very promising upcoming coach baba understand tingo mwana tari kwanda kumenya ku road race mwana tari kumenya ku race sato chire competitive mufurulizo so that abantu bakina example na ruti yanike Ellen Yobiri igachakirite 800 meters boni gane marathon yako minyoka taringe kurusiwa 800 meters achi kuminyoka 10,000 lakini mwaro rima gutira gu yago progress paka bono ikire marathon okogoro ko muminyoka na gutakita kobe kogende step by step lakini bona sengencho muntu tayo gukani broke yogo okotete umwana uyonga tabasa kogenda agachi koros chibesara ara kongyo kogoro kwanyoro sirira gatia gusiri bono ngira na siri swali kwa mbuli karona alinga last time muna kwa netenga political goodwill isa koba asa chi support chire na bachi ko genda eto ka bono mno mwana kwa ruru mwana minyokiru yo tanga ni tabuga tike ko roton sata chite omwana siasa ete gamate kana ko gorire ko roton mwana na cha genda igo twale kanyora political goodwill na chi missing link chive connected then chi support cheto Gusii oika chigende yale ande katika beriga corona njacha igasalia okominyoka igasalia emipira tokabange emyaka ebere tutari go compete ono mwako yoyere teke rutura ni tegeti nabo twalinge muna abantu baguchaka kabisa chizi boti ntu akole tereke njalenge lego ya sesa lakini nabono twachaka tu mwako ya sengenjo twa introduce the other time omwako naro chinga bone level abantu no nyine coach mbali serious sana so coach team chabegere chibe chire strong no nyina mabinyoko twaro just chizoni nye na nyorete opportunity yo gweta chizoni chichonzi gatembe babwate ga Kisii school kyogoro babwate matunu keumbo babwate gyanchere na nyantura babwate nyantura stadium na bochi sport chale ngova level koranga sub county nechebe ele competitive pese kubwata abana bato bagenderera guchigusii na kwane guruji athletics yoka nemepire yende tamu yeto bwate basketball tukatwara na handball tukatwara rugby 15s na icho na chitoko nyaro compete as a secondary school si ase boni tamwe handball nero nyari ngegoro sana nero nkore kanyere ngachiti muchiriko nyachialenga oronga wewe nyangongo ngwa kubale nge baka bakumi ngakai ndoche bana abantu bachire iko chikochi nchiri serious na abana mbali serious nyinga kiritenge sub county tocha gutwara aramisi na chume wiki egocha nebe competitive anda ketaote go seani obonge forma te kareva go kwana itwete go kiana kunyara ko bakutokoira notes na kobole kire tutabantu ayikubuya anda ke bina rebi chechi go soli chechi secondary aiga no manyete kirote ko lino mote ogo chakira insepe na anda ke seasonals nerenga kiengia ko monta chigo soli chaiton kaichire na na kichira nyara ko bachigo suka chinga keche chiga banyara kwanira igora chigo soli chakira bene na kanto anda sema ya kabiri ya studio na renge sense meri ya Kisii school toigwanda kena kibero beta na kichia gendeliku kwa no muri kio monene wa mangana yo Chigosori kurense meri ya Getembe zone atebya sobo ikirano koruli tukoria igoro ntobwate games chigendrete twabwata handball twanyorte chitimu chia qualified ntwabwate cross country njerete igoro naende asiri tukoria rero ntobwata athletics nje togendrete abana mbagendrete and they are doing well at zonal level ntobwate term 1 activities tobwate basketball 5x5 tobwate athletics tobwate swimming tobwate cross country tobwate handball ibine biem tobocha korekana term 1 as a zone lakini kwa na rugby 15 lakini kwa nyoranga chi zone ninchiro chitabwati mepira nero ta nyor ko zones una rugby 15 basketball 5x5 to kwa nyora lakini chiko chakera si sub county ngocha kana school yane ya Kema Bundu Secondary School Kisii School tobwate Kereri Girls tobwate Nyancho Boys Nyancho Girls Nyancho Adventist tobwate Boronyi tobwate Otamba tobwate Masongo
There are 11 boys schools, 11 girls schools. Ase ezoni ya Getembe emepire kubwate ni yeito butambe ero gwika tubwento maitebo mupira kurunga basketball 5x5 na 3x3 iyi ero nkubwatore mupira okuruku nona maminyoko na arotora abensake lakini handball iyi no toraroro rugby hockey ezoni ya Getembe nero ego produce a good number of schools and champions be mepira iyi. Maliza. Bino mori kimwe kwa kwa igoro ya Evicha Bunere korenda ndakenda kinaye Mr. Okindo ndakiroko lyo mwako lyo nyara koba kogweta kune county chitimune chinge cyane korushukuru county ya Kisii na kondense meri ya Sumbi antikaba competitive kerengo lya ndakamangana liyenko yontoro cheskuru ya yesaba kwa kegweta masana bakense meri ye semi finals bagora pare ko sori na Kisumu Day Korea story ya basketball nyanchwa boys nechite mpaka semi final Korea semeri ya basubati basketball St Angela Sengira negeta semeri ye semi final korende tali nyingi koru esamo ya Kisii kadiche kire semeri ya competitive ya region chikoru koru anda koru aiga na kwenda semeri ya nationals like challenges ke missing gaps rero to kwanda igore ya missing gap ke chinkeigo chokora abana baito kurongo rwa Gusii mba kwa ba competitive at regional level kirwa kumana nechi county chinde inye chira senseme ya Nyanza nde tokoteba nga chige use michezo kutoka Kisii Central osekuru Nyanza neji timu jire chinkong ekero nkurigereri munanje karo ngukwana muno monto odigereti athletics mono tokonyora ange mono etogojitwe banga itobwate chitarenzi chinyingi chitarenzi chiwanete kubwatwa oise gonte bikorwa bakanyanza bantu mbarenga babegete nonya abana babo athletics Kenya ese team okonyora nkuru Kisii Central igone ekero to kurigeri seita ntore more focus ko bwabandi ekero to kwane igore emepire missing gaps ntwanyorete nga mwakurietete corona ja affected sana corona yega to affect training ticheti ko babuya mole mongo interrupt akago corona ya affected Kisii na Nyamira yoka imya Nyanza oise kurigeri nande muna kuatare take karo kurigeri Gusii na atarete kero na ngwenda na rio siri kwango nyorange echiro ya gocha Gusii tiri gokora gochibogere gendete ani bara abantu bande mbashumeti na corona iteyo abantu abande tuobwete ntuobwato wo bonge gore ya corona tugatiga go train abantu bande bagendete ni training so nja tu affected mono amangana yo boteneneri abantu mbare baenge novice batabwato manyi wesaini nabwa batwage tabande isiko bali twabwate confidence okay muna Mr. Zero twabwate confidence isaini singenje gasi akorete no nye corona ya mu interrupted kidogo tukamwira ni obisi akori mirima akorete ki anseti ikobono abarai bali baenga ababe ntwabarubsetio ikobono abarai tubwate no obisi bono ntubwate uhakika nga ntojigo twara sport jingia mutu yaito ndage kirante gukwanira yo mancho mwereke na ringa nsemeri ya kurubutu kibwa na nsemeri ya regional sensema ya Sumbi titi ya mwako nyarita kwa kogweta katie michando na roche chese skuru cha Gusii chake na basketball ukore skuru ya Nyanchwa boys mochando babwate training yabo ya kogosori na akili mbiyerepi kwenda ndo kefanya tena ki to train height as a basketball kiraba ikirali ba wikira chabo wagorosare chabo njiko height yaba nere challenge yekokura kirokuri yanda kama nari a football noroche seme chande rokuri yamnganari a handball kwanyora chiskuru chinde nsemeri ya Homa Bay ensomo ya Kisumu ensemo ya Siaya ensemo ya Migori chipata mnganari chiku scout abana ba recruit ukuru form 1 sports policy chire very strong okona na Gusii iga ndake ndori strong asekona na mavaga nonye scholarship chia sabana be Chigosori kunyara gofa kufuro kuru form 1 basuka bose ndake bateba na masomo tutebererete mono kaja bigoro yo mocha ndwe sengenjo no roro rekanire whether chiskuru jeto jiko compete bono guti national esengenjo wike skuru nyara utwara has very strong sports policy rinde compete at regional level na national level na maana mondo tware challenges nyingi na champion yetu ya regional basketball
chijirani chaito baigambare bagwate tradition yabo ekero zono level ekero bagokora zono yabo nabo bagoitana kabisa baruana lakini oyobwa ono akobetimbieso o embrace you o egwa idea si chikocho ono chia tiga chitimu chiabo bacha kokocha bagosuka next level sub county itimu iri bona yakobe sub county no nyenkeshe nyene iri tote baburai ba principal abakonya uru mwana akuru school ochiko chesa school bia sengenjo ni sub county bago patriotism iri sub county into ande katika bere ndori kubwati ayo ndwanchaini nabo ko bwe timu yane akero ko enda next level ndebe ngomuntu yo gambweta anfeli next level nje ngochiko kosoeranga uriuria documents chia yeji kwanyoranga tuitanije ntu tuka banyene twakoraki tugasiria no nyina asama minyoko abanta baito ba jijirani chia bakuru ku Rift Valley omwana agari anda 20 bakari nendeke lakini nturende ntubwata mangana ali tutokora iga muchando no chiskuru chaito ande katika bere ntubwata chi principal bachakire bono ku scholarship paka batangazire pejinga omwana obwata magisianga na yana nabwate talent tigache tomosomi akero twachakire bono twanyorera bokongwetu twamanyire ngaibore bono ngochaka tulitoe guchinzi chingaki nabo konyobanga miaka ibere tatoge twakachira lakini yango sorora chi principal bari babwate chisukuru chibwata abantu chibwate chibesa turatebe aba baraligie muntalige muchezo bemo a specialize aleta wanafunzi a scout aba beke indak school twara banya school no nyenyega Kisii nturi bake twa school no nye oyo muna bono nyanja boys kabwate basketball a scout basketball abantu baito matali ngwanda bare Sudan bagenda bareta batambe kabisa bono umuntu ndi wense umutambo se kumuturi nyamanye go drip amanye na go shoot oine basketball engumpa abuno to what disadvantage bono twara kanya high school mna nyanjwe scout basketball na ni mate mbaga ndete mbacha gitego ke fanante binga na wata wanafunzi boni gaji form 1 na wate team were completely form 1 ara beke getina ende ikipake region ikabone race on the right track tutaito tonyo runde nera tebenga njenso kanta kitiko beka nera scout abeka abantu arosie soka academy totoro school nere ko ku kirongorori ga mixed ya kora pesa na samanga na football ya baswati kirongorori ya baiseke nero ise ko genda that direction na ron tubwate talent a powerhouse ekero to cha masongo na school yo kama nere blessed gutware coach or serious you understand the mangana coaching tware ko mwana abwatira ne school ende ko kuburuma karato kwenda county at level tonyo school ekorwa sub county ekorwa keveresi nero kenyanya sub county ekorwa keveresi tobe ke gatomanya ngachi timu getenji bwate abaminyoki timu getene bwate mupira no na ekero ko rangu mwana nara uchesa buya muno okotebanga muire onye Kisii school agende abwati uyo abo no political class ya goso umwana uyo soire Kisii school tabwati fees ngakia gukora ewe scholarship gusaye ewe bursary so that tagenda ko gusalie program iria totemu na bono financial program ya school so that politics na baro basoime bakonye na bokonye oranga tuachire gusi sporting korageriere sporting korikera abantu sporting kokinyera abantu tunyebwaterana yana bokonye gatwasukira biana manje bari ndaka basaindo kwa gubia sana bra konye county ya Kisii Nyamira gusikabo sia ndake keremo bwate school wari school ora no bwatani bwe school onye school no tebwati bagari yagetike nene invest ya indoor games ndo bwate basketball ndo bwate table tennis ndo bwate chikosori chinyinge uranyare kokosori chire chia indoor games invest so sino ororo onye mabwate geti invest chikosori chire outdoor na right potential ino nereri sanga ndo bwate chiskuru chinde chikokori buya sana unanda kero kori yanda ke kosori buneri ya volleyball asaba subati ndo bwate chiskuru chokori buya sana kuri ensemeri ya South Mogirango igo eskuru manye strength ya nereri muchando ko bera kere skuru tete ko rekere gento wanyara basti nonye chinguru chichinge babugate ba neutralize ria sebinte vinge cyanyara koba Chigosira na konyara koba Chigosira konde chinga kie chiecho neganda ke chi secondary chia Kenya chiko chengera eskuru ya kwandaze
asokonyara gokora buya sana Chigosori chiri chiechi skuru ase Africa ngima na kobana ere skuru entangani korwa enseme ya Kenya mwana gosori ya volleyball kunyara kubaba nyakongo ba Africa asabara represent Africa Chigosori chiechi skuru ase ensengi mande kere kwanyora mangana ya bwango iga naki oratebe gore skuru korwa enseme ya Machakos ya kora buya Chigosori chiechi skuru mbuya mono muna katibu atebire okobwatera no konge nkugwererete amangana aria poaching asire umete okonyora kwaroziri umwana namete kuminyoka na watu mazo cio kuminyoka kwanyora umwarimu naru mororira asigete nande tabwati no ni academy gete umuiro oro umwana yobe wasted esukuru mneyo ne sukuru ya university for years muna katibu ateba genteke wansa ngora nande bona imechando tugutwara asa mangana ya teba abarimu ntobwate etabia ringana ngendete gosoka ndete kwenda asigete kwanyore sukuru no aji principal twachede chigasi nyinge iga ntobwate goselegipo ntobwate soka ntobwate handball ntobwate basketball ntobwate athletics bono bagusuna where do I invest ngaito kubeka chibese ito tonyare gukonyeka kwanyoranga programs injio school na mubwate chi talent ukonyora mubwate abana babiru basoka abandu bonse mune west mwendo ali mwaitu abana bali bayira nalia ekirasi tware ngokora na katibu ateba tumaenga in Kisii County and Nyamira chisukuru tobwate oseboruma keberesi masongo na hata schools chitenene ta athletics kimwanyorire talent otenga ile talent ya sigete tonyora gokonye talent iyo lakini tobenga mbali twetagirete ngabono ntagete nimbwate munateba ntwamnyogetie bitali 4 by 400 then 4 by 100 tokamnyoke abana bakamnyoka bya sana but tuwe banga abana mbali baramnyoke 400 abana bali bamnyoka 100 200 baranya kumnyoke geteki bya kuru zone iyo toreta abana bali turamnyoke ezone iyo mnyoke bya kwetera igobono tochamo nabo togomegi sport ikoba sport kingia lakini tuanse kobagana ngabono njai wanti esukuru ya nero ya korete bya bono ne tokwenda nero one the research on that school what they did abakanya ore ba supported from aries ba werete bakabua bakaiwa bana gete inare timu ingia bakabeka bakanyoranga ki esukuru ya beire bona abatonyo ke school but yokonyora abana baruete school yo bakari go Zimbabwe but it has done well nationally na no East Africa so ese michezo yetu gusikoguro tigato chamo tokore gasiamo muna nateba korukare let us our county government work on the same because we cannot have the kit totware kit ya sports kitari gazi I think in aroje the previous year ngwae the government ngwae omondo be sport ta quality kendo yonzi ni Gusii timanye tinge yegoja neje tokonye because number one na chiete Eldoret ekero na chiete Eldoret na ile techeni enanyorete schools they are coming abana at the age of 7 then the field running iga antori we identify na umwana ngana bwate talent but there na wa identify ngaki talent ye abana bali babekiru banzire kumnyoka iga etoja kubwatira standard ye dirio mwana anzire kumnyoka ngawo mujari tuanza late samo chinde class 5 umanyekanire umwana wanzire go trainingwa nachiete ngaro abana bakega ngorigerio mwana kumnyoka smart bakakwunga igano omubwati otamuike igo bono tiga tuanze mapema na CPC yanja gukore gasi CPC ni mzuri yanga kore because ye konacha talent ekoriye no mwana oyara akore byasigete oyara agenda asigete tumanye ko identify talent lakini twateba ngatiga bari baitu baturengwe abarimu abange bairwe training training ene yo identify nga umwana kia koleta umeta abarimu abange tuchiete gosomia abana bete school bona intwe tokwenda abana ngaki mwende sports mwe mukora matembo etutageta abana bakore tuwe banga wema tebenda sports lakini ogwo mulemo nenkora ogwo na lyo korora bona tuwe banga ki omwana ona bwate asoko minyoka patigana boto kumusuguma anyore no AC erinde cha komokonyerani umeto mwana akwa nege songe se interview akwa nege songo bona ntomise tie ebinte binge but asoko bwaterana na ndoche
abantu bari novice they are very active ebintu ngocha kumuvire Noche Mr. Sira te kona korende ndaga ni mona chirira kanda ketuya na ndake segeti tore kati ya wata ni bande becho so libere ngale yabo mbirivi igoro ye mechando erianda ke baragania serikali nya goswana na gati na wakonya kuendelea chiko so tende sema ya kabiri ya studio tunarekora na ibere ngale yebyo ero Friday ntwaleta abana chi 100 meters ntubate 200 ntubate 400 sport chonsi ntubate government nebenente emente chibese yani facilities che school chibe modern na training era bebia sajida bukoru sport ko Gusii chimo ke igor na jirocho facilities nchibe school nchibe atipi so government yara komenta chibese na bayale kunyale kananga school chinyingira bachibe train na bomo kwara mtukari ko chimotu sport ya Gusii na bachiko mendo ko school ya Gusii ntonda sabe serikali sabono erindo ko facilitate games sigendere buya ngelinga tikaba bana baro mapema ko release activity fees chibe sitio chiko tumeka ko cha school so that no nechi principles ya nyolenga kiraisi choko facilitate the games chiko endera se EBT. Number 2 asa abana serikali nero tige eteme ko develop ko nurture talents matena bo amwana go tore talent lakini serikali tiko support agono ko bobo ko ngobo kake bone nake abana bali bagendete ko participate. We wish them all the best na abatara ikera ntogenda to basabira nga improve in your talent asa ange talent na bego ko konya na inde talent yo isoko ina chabuya na bego ko bekera no ndagere message bine vrengeri kati ya watani vande korwasa sema chiko sekonda sema ya SMS line noche goyo kota buna andaketi ya nyare ko bai korota buna I'm watching live Kongole bwana Evans Siro my colleague teacher ni Madam Cecilia Rangondi from Menyinkwa lakini che balimu bari bakwegene to bari present ke boikira nombo ya mono Madam Cecilia Rangondi kago so minyancho boys. Okay. Andake Cecilia Rangondi kunyara kokokera igoro yo muri binambia mono lakini drago sira basketball unavate ere mubate na Mr. Kefa Mugire kwena kibuna ebibionsi ngo ikana birkonde to chokora sema to bwate samngana ye Chigosori chichi school andake ndochiko randa ko mosoro yo Jane Ngati ngikeria bwatike boteba korende nsemo ya kabere yesu nero yego turire riandake kwetira ase ensemeri ya WhatsApp ye namba Ndizi TV igore ya gosore genda ta ensemeri ya Gusii Stadium ati timu ya KCB amone timu ya Mofa FC kiraboni yango te bugona nige timu ya KCB ere bosie gude ya mase bosa ase timu ya Mofa ndobete koraza chita ikanke ko chibicha ko rwase geti ya Gusii Stadium ko ndeboniga ndaga nitunyare korora enkwana ya Jane Ngati omogosori omoke sana kurega sorongo rwa Gusii omnyokire weekend semeri ya Kali Colombia wateke yo kominyoka chimbiro baote ba middle distance 3000 na 5000 andake nkiria bwateke whatever igoro yake gwa kiaye ne Chigosori. Sawa. Kwa majina naitwa Jane Ngati kutoka shule ya Masongo Mix Secondary School, niko katika kidato cha 3. Ndio ya leo nimeweza kushiriki katika 5,000 wasichana na 3,000 wasichana. Zote nimeweza kufaulu kuwa nambari ya kwanza zote. Nashukuru. Katika mbio ya 5,000 nimeincrease sana time yangu huko ngambo. Vile nilifika huko niliweza sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza kukimbia hiyo nchi. Niliweza kukimbia muda wa sekunde muda wa dakika 16. Ndio ilikuwa rahisi vile, ilikuwa kuchikaza, lakini niliweza mahali nilikuwa mkimbiaji ambaye ananitia moyo ili niweze kuchikaza
ni heri nihubiri, kwa sababu ninaona hata maendeleo amefanya ni mazuri na tabia yake pia ni nzuri. Ake no geto mwana uyu wa marorari abwate na ndake oli akonyara koba kuri oli chimbatero chae no mominyoki Heleno biri kondo che biro bya nyare ko bigosuka nikana chakana Mr. Okinda ndake vrengeli byo mweri samana rengete Chigosori chichi skuru che secondary mbiribi chisukuru cheito munanara as an organizer Mr. Alfred Yaoteba tigatonyore funds from serikali chigocha mapema principals nkonyora bali chigasi ngongu sana ku release teams na kugora equipment chigokonya abachezaji aba kuguro talent iko chibesa ngo chibe challenge chibesa jitware ngo saba the national government ya release mapema nchinyale gokonya the principals ku organize no team mete na bugu chire principal kwanyora tabuga tikinde sikiganja nabo igweto tware go sene chikits cha chandipo gose chia rugby kwanyora na kende nkeyo abwate arabase gokonya iko bono tiga togo sabanga the national government tigeru chibesi kuche both secondary and primary so that chi talent echi chinyare konacho na bari mu baito narengo basaba mobe abantu mwogobwatiria Chigosori mono chi talent munyare go chinacha tiakoro mwana onyare aende west na aikoro chino mwana una bakonyara komnyoka gozina bakonyara wako mupira toteme kubwata abana abo tubabwata okoboko muna nchie mwana ogoro gucheni na otebi na chiteri Eldoret. I went to Eldoret na ndi nabona chiteri chipesa cyane ngumubeke gari mwire competition ya ndamnyoke na ndi toirane nera igaba ari mu motware mobe ready go spend ekaro konyo mwana okoba ready go spend not only the school ego support na ina bogo soime ogo chipu moko nyo mwana uyu mbuya mono ndake bide birengerie byense mwe wa Mr. Sironda ironyara otoe bichabono magazono skonyara kwa bachikoera inkeri kuikira bodi ya data kito bwata magazono square na hii wiki ko bwati asemeria sub county ese county ya Kisii kaitiko sori chira ko sori gwese chiskuru au esa mana ya sub county weekend yo bwati to bwate sport chetu cha sub county level to chikora na Kisii school to kwenye korero rasengenjo na babago state county na ni na babago state region iko Kisii central ne wate stake ya sport sana akarto akore sub county level zone level bono to kwa ni tisara sana ko official bane ne jizono secretary ya mwa Alfred Ongewe ikire bokwana tonyore bali bagwete tumakoro sibono chi start list egere to bere raisi iko chiko kori zone chi sport ke sub county level chi sub county chinde muna Kisii sawa suneka para bumba quality sub county level ya wego bono tuchi sub county chi nyike to kabwate weekend ekaro to akore na to tiga to timoke weekend ya mona to mago che county chi wiki ber because wiki ge ya maya busio ne bwata after bono to gocha kwande county chi wiki bere after to akore sub county to ko kore county na ne wiki ya mere abantu bere region bono nyanse ngimeche muina echero goroga Goro mwako mya sana ndake Chigosori chirichia regional mega mwako oeta province ya Sumbi erine county ya Homa Bay ebona chiranyare ko bachikwira na igase county ya Kisii na bitura chikoba bali gani ve Chigosori chirichia Nyanza regional sa secondary iganda kerondi ya mubeko muki mo host ibikombe byende isiko biyonsi ndotagete gotema kabisa egento kere captain nabo ndatebe nga ekwende yane egento na achieviri muna narenge muna abire mo secretary wa sport twarusi li sport kurua saba to batalia wanafunzi to achiraniria saba wanafunzi muna to kwa na ye karongo tayunga pange sport tini kulikira heads bange security because mwanafunzi waneta kuja kungaka geti ikobono piwa Kisii central ke bata wanafunzi ba participate na igendo yukandaga niko tebia bali mugaito tikato twaro mwe go konya wanafunzi
naende tutige chisipoti chile chia wanafunzi ntoka ninga aya turi gutraini oche geti utake gutumia shortcut onyoro mwana kwire next level especially in athletics train abana bae chance otware onyore talent kurwase bale egero nyare bono komo expose omo train agende gusino ene karo rito gocha kobaho nyentora ikere gutwara koba stakeholders chia AK rito gocha kwa mwana oyo koena na gochie AK isikali ona egero korora komnyoka yo wateba ngayo mwana uri ninje na masometi ndakesekane iyo itwaro charakese gosori gati ya Kisumu Day amone skuru ya gesaba kwa kegutini wese meria half time sinjara ko bukurika no mbale ngoraba baibweta bambali banafunzi mokongetia machigo goselu post chiro rochi skuru chigotumeka koena kivuna ndake abantu bale isko and footballers ose and player and students go penetrate bana oswase system okwanira Kisii Central kunyare kanalia so uwezo waite wika indungo so kitora wanafunzi ande katika vile na chora nyorenga to ikatoka ende region twabu etimu ya gesaba kwa timu nyarwe kwanira because igere sub county ngao ye karbono ye ikire county toko nye on lakini nera kene sub county to kontingo nyaro kwana usemba wate bantu batali bache wanafunzi usemba wata wanafunzi lakini abantu bali bamata na twateba mbagwate obo mugu twali timu ngane yabo omuntu olenge goso ogwate information ngagesaba kwanja gwate abantu batali banafunzi tali coach ya timu ile na tali goso wa school ile bari wakana gesaba no muntu kurukuru region ile uchita akore research na bwate na amanyi tako kore research sana ile ya wanafunzi baada akore research bona akaenda na information kuja sa coach ya timu lakini later ende kinanki arete bantu bakachisa kanya bana na school ndake omwanche moriari ayo ngati yali tonya rego sanga igoro ya Chigosori cheche skuru nambi ya mona asipali bonsi mwabwatiri maite kwa manyire kepo ikira nunka itole na inkeritora kole notara kwa batoko sukana kwenda sekerengo kende tutena ibanto swasa mwana rengete league ya National Super League NSL hawa street kule igoro nsemeria Kitengela nigo mwega bwo kwa nigwa kwa manyakero gobwe timu ya Shabana FC Dr. Yabesh Nyandoro kamenya tokoba kwa kolekana asa bange baigete na guchengera mono enkoro yayo kubwasi Chigosori mono timu ya Shabana FC ndake eso bwa nkedora tebe igoro ya ngwa kwanira ake igo lakini nkedora kwanira igoro ya orongo rwa Gusii como seria daktari nkoira libageri wakira kotebi familia daktari pole nene na Gusii atilaji pole nene sana no tuasiriri kiongozi olengo muntu muya muntu go support sports kato korieri Shapane yaito yara drug iro chimaga sana kuna kine karanye bwata na bokoranga improvement nero ande bonongo swatoreri KPL bonongo swatore karana kurigereri iga ande naboto kwanda naboto tokole muri abantu bari sana iyo bano ne timu tobwatere standard na ne timu gochagotokonya sikimichezo nabo tokonyora nga kurugusina indu tobwate timu egoto represent at national level iyo bono daktari no muntu muya na na support na ndi tonyora another person ora nyare ko hold a position ya bwate anyare gukinike wango kemepira Gusii yaitu Bake geto kwa Dr. Yabesh Nyandoro kabisa noje mokonya korora chibicha igoro ya daktari na muroberi bokonya da kwa nigu kwa yanda kaya sema ya Mr. Siro ore mega yere kunyara ko baga kuroro timu ya Shabana FC ya siri Chigosori bere chibwate kanete mego siri Gosori eli bare ko Gosori ya mone timu ya Gusii FC baga siri Gosori bare ko na Kibela Black Stars na Bwangoiga bakaenda makaria sasa Gosori bagwata mone timu ya Migori Youth Shabana FC yese ya tiga irenki kirikera akoru elinde elosi ya daktari tejara wa affect team psychologically egande kusukane plan ebwate yagosema FKF Premier League na injina wangu jo ino mwoyo mtoko tebi familia ya daktari pole sana na Shabana matekero kwa siriri umwanji muntu gwanjite no tema kole meri Gusii yote wangai urumba mwanye ne amatenere buchana ntu toko tema pole lakini Shabana mache ba just ugo sababu kato sababu kulinga twale kanyoro muntu abeke ko ruto ya daktari so that Shabana te basa kororanga mbaba sako babuka mbaba sako tikara bali buka tonyoro muntu yabantu bero yo moyo gaso lakini nenda assess sport ende onsi
no kwerwa agora twali no bwate chibese no bwate kerege ntura kino tuwerweti to kunyara go fit ase space ya tigiru yo muntu kwirwete igore nengo tayo shabana pole sana na rende bareme singinjo ngutalinda kana ngutasire iso anje ibonga daktari uchire ntuta kumanyara kabiri ni ndutura agenda sa chire tobe ke bilengere gusio egertu tuanse guchesa chike mubya aito bana Ndizi TV to gorupore aito chase ya mate ya Dr. ya Besh Nyandoro kambi amone timu ya Shabana FC nyare korema guskavosio irinda nyare kone kibuna asiri FKF Premier League kone kibuna amaroro aria daktari anare kova kago ikirana ingo nda semeria SMS line Facebook rocha yaote bangoro ku Vansi Kerry niko tuned anasema kutoka sehemu za Rongai niko tuned hayo huyo ni Vansi Kerry ndoche Evans Nyanga aote abuna watching live from Karen Nairobi mate Karen yabuno ngabara Ivonsi vale igo mbiya mono nindocha iga Evans Ongati Ribbon Facebook aote babuna Kisii niko tuned mbiya mono Evans nindocha iga Ocharo William aote babuna I'm in from Sensi Kisii Sensi na sema kitutu chache north mwa chenche timeria mara ni combined FC na kurukwa kitutu chache north combined andake timatinka imo ikereire na bogonte Mr. Ocharo William kati ya bali bakutubwati korwa sense meria Facebook na ime National Super League ore na ikagote binigira somo timoko esema yakabiri esprimba bagonte byandake gose banyorere chibicha korwa ense meria Gusii gati ya timu ya KCB amone timu ya Mofa andake gote gunchira ronte betochoreta kanke igo kuruboni iga korende gwikira boni game ya National Super League timu itagene Shabana FC gwikira boni iga yakobati kwa mone timu ya Murang'a Seal trocha buntu bwate timu ya Gusii FC na Mbaisa tontu bwate Kibera Black Stars korende iligonigira somo tumakomo keigo sente ya kombe kirige cha kirivene gia FKF Mozart Cup kana kombe bwate timu nkenke korwa semeri ya FKF Premier League National Super League na FKF Division 1 kia chiramo na gosoa sege kombe kia sekere knockout stage na lero iga sege tikia Gusii Stadium egosoli nagendrete gatie timu ya KCB amo ne timu ya Mofa na kikorwa sema ya kabiri tutochukua ndo motimoko nko tikero chibi cha korwa sege tikia Gusii Stadium tukoirana ononto sema ngana ariye Gusii korwa sema ya Europe.